Jisu Khristoni mung bai jotono haino hai lamsogo. Chini jora manpikha ba chwng phaidi Kaitorni kokthaino swrapsa jora twi uansuk nailaio. Tini hinkhe Mathai 26, Mathai 26 o thanglaina. Verse 6 ni simi 13 jora. Mathai 26 verse 6 ni simi 13 jora. Kok bokhorok oro swijak tongo, Jisu Bethany o thok motom phuljakmani. Phaidi chwng omono twi tini chwng uansuk lainai. Ang porinai. Jisu Bethaniani biyadi chajak Simonni nogo tongphuru, bwrwi khoroksa holong kuphurni sisi-o khe morokma thok motom tubuwi bini thani phaikha. Hakhe Jisu chaui tongphuru bo a thokno bini bokhorogo duphrui rwkha. Sagrirok abono nugwi jolijagwi hai hwnwi sakha, "Omono tamo wngwi ahai no khibilang? O thok motomno phalwi rang kwbangma man khamun bla? Hakhe a rangno kwrwirokno rwui man khamun." Verse 10. Borok salaimano Jisu saui manwi borokno hai hwnwi sakha, "Norok tamo wngwi o bwrwimano tekto rw? Ani bagwi bo samung kahamno khlai kha. Kwrwirok ba norok bai mang tong bla? Ang le norok bai mang tong glak. Bo ano khlaimani abo ano phobna tiyar khlaimani bagwi se ani bwsago thok motom rwphruwi rw-o. Hakhe o kokno muitu narwk di, swngchar gwnangwi o kothoma kaham pirjak thani no bono muitu khlaiwi bo o samung khlaimano sajaknai." Elembak porimani bisingtwi Kaitor chwngno kwtal khe hamari khlai thung. Omo belai kheno uansukjaknai ba sijaknai chini Christian rokni bagwi. Oro chwng Mary ni kok nugo. Jisu Khristo Simonni nogo chaui tongphuru kwbangma borok boni loge tongo ba bono khanai, boni sagrirokbo tongo. Hwnkhe khna kha hwnkhe no aro phaio, aro tongo hwnwi khna kha hwnkhe no Mary hwnkhe bo boni thok ajiui tongmani thok motom bono Jisuni aro lukhlai rw bai kha. Swbai, tei oino rogo sao, o thok motom botolno tokrui se rwkha. Mane, omo tokrui se phulwi rwkha. Omo hai hwnwi chwng nugo. Tabuk oro chwng nugo baksa sagrirok hwnkhe jolijagwi tongkha tamoni bagwi. Aswk thok motoma kahama phalma khamun. Bwswk rang bai oino jaga rok sao, oro English o sao, bwswk 300 denarii. Mane, aswk rang bai phalma khamun. Hwnkhe 300 denarii hwnkhe belai kheno rang kwbang. Tabuk rokni crore rok, obo hai takni jora o hwnkhe. Aswk rang omoni kwbangni mulyo. Bono bo lukhlai rwkha. Hwnkhe borok jolijak. Hai phano twmani bagwi bo khaima kha. O Mary twma bahai khe bo aswk bo ajai tongmani bo kaijak hinwi phano ajai tongkhana. Ba boni omoni bagwi phano ajai tongkhana. Kwbangma romwi ajaimani phano wngkhana. Hai phano twmani bagwi Jisuni thani bo lukhlai rwkha ba bahai khe lukhlai rwma kha. Obono twino chwng tini uansuklai. Bahai khe bo omono khlai mankha. Puila swkang hwnkhe, bo belai kheno Jisuni uporo belai kheno, tamo nai kha tongthokjak, hambai rwnani muchungo. Jisu boni bagwi je khlaimano twiwi bo phunuk, bo mungsa se khlainani muchungo. Haini bagwi o jora manphuru bo o jorano tei yakaliya. Tei bo, tei bo sio bo Jisu Khristo bo tei kwdwk tongliya o swngcharo. Bo thwinani kasokrwrwk wngkha. Chwng sakao nugo Passover ni kasokrwrwk tei salnwi saltham se tongsi. Hwnkhe Passover ni jora wngkheno Jisu thwinai. Hwnkhe o kokno bo kaham kheno sai mano. Bahai khe sai man? Bo jephru phano Jisuni yakni tolao achugwi khna. Nwng John chapter 12 o pori. pori naikhe nuknai, bo Jisuni yakungo kwlaiwi omo khnajak. Hwnkhe Luke chapter 10, aro bo chwng nugo, bo Martha boni bai, Martha hwnkhe besto samungo, haiphano bo hwnkhe boni kokno ni khnawani se torjak kuk sio, Jisuni kokno khnawani. Twmani hwnle boni kok tei kwdwkma khnaliya. Bo thwinani kasukha. Bo je samani o swngcharo phai thwinani bagwi phaio, o thwinani jora bo kasukha. Hwnkhe bo je borokno khunju kaiwi khwnai tongma bai bo o kokno kaham khe bo bujio sio. Haini bagwino o sujukno bo khibinani muchukliya. Haini bagwino bo je phano wngthung Jisu se boni bagwi kotor kuk, haini bagwi bo thok bwswk dam wngtong, boni mulyo bwswk wngtong, bono bo uansukliya. Ang Jisuno ma khlai rwksinai. Twmani hwnle bo Lazarus bwta bo thwi phro 4 din kwthwi bo mwthang kha. Borok, oborok nugwi, oborokno uansugwi Mary bo o jorano bo kwmawani muchukliya. Luke chapter 10 o chwng porini ligranai bwskango thangnani swkang. Luke chapter 10 verse 38 ni simi 42 jora. Luke chapter 10 verse 38 ni simi 42 jora. Ang porinai. Jisu bini sagrirok bai thang te thang te kami khungsa o sok phaikha. Aro Martha hwnwi bwrwi khoroksa bono nogo kasa rwkha. Mariam hwnwi bini bahanokjwk khoroksa tongo. Mariam Jisuni yakung yaphango achugwi bo kok samano khnaui tongo. Yang Martha khe cha rwna, khan rwna samung twi pailaijak ya. Bo aboni bagwino Jisuni thani hai hwnwi saphaikha, Subrai, aswk samungo kwkwi, samungno kwkwi ani sago mang phinwi tongkha. Nwng omono nukya da? Ano chuba di hwnwi bono sa di. Subrai hai hwnwi bono sakha, Martha, khna di, nwng samungo mang khorok mihimwi tekto manjagwi tongo. Nangmani manwi le mungsa se, mungsa se. Mariam samung kahamno saui nakha. Abono bini yakni tlangwi man glak. Hwnkhe oro sao Mariam, mane Mary, samung kahamno saiwi nakha. Nwng kwbangma manwi no twiwi nwng bokhorok omo wngwi tongo. Hai phano Mary khe manwi kahamno nakha. Tamo manwi kaham? Jisu Khristoni kokno khnamani. Haini bagwino bo oro khe lukhlai rwmano. Khnamani bagwi. Hai phano chwng, none chwng naini kha khe, omo hai khe nugo, tamo Martha boni jagao thik no. Hai de, tamo mane chwng nograi rokno bo mungnani nango, hai wngnani nango, samung khlainani nango. Hai phano Jisuni mokolo tamo bo. Jisu tamo nai. Jisuni muchungmani tamo bo, chwngno tamo wng rwnani muchung. Oro hai sao, Martha, nwng kwbangmano twi nwng uanajagwi tongo. Kwbangma manwino twi nwng uanajagwi tongo. Tei sao, Mary, Mariam bo kaham manwino bo sai nakha. Martha bo tamo nai samung bai, samungno twiwi boni tamo kotor kuk bono bo pogwi thangkha, distracted. Tei omo haino chwng Christian rokbo kwbangma samung tongwi mano, mothani samung, nukhungni samung. Hai phano chwng jottoni se important kuk tabuk. Jisu twmano sawani nai. Nono Jisu twma khlai di, twma dagi nai, twma dagi. Puila swkang khe boni kokno ma khnanai. Bono khnama bai se chini poito ragrwk ragrwk wngo. Bible o sao, Romans chapter 10 verse 17 o sao, "Faith comes by hearing, hearing by the word of God." Khnama bai se poito phaio, kothoma kahamno khnama bai. Hwnkhe chwng omono muitu narwkthai, Kaitorni kokno chwng khnanani. Nwng khe se khnaliya hwnkhe bo twma nai nwng bahai khe bujinai. Je khnanai, bonino poito bangrwrwk wngo, bono khlai mano. Hwnkhe chwng puila swkang boni kokno khnanani nangnai. Haini bagwi takhuk bukhuk nang sanani muchungo ang kwbangma video rwui tongo. Ani ang belai kheno busy. Tamoni male sabrwk ani Bible study ang preparation khaiya nango. Chini mothani bagwi, ang tongmani mothani bagwi. Yang yang thangnani nango. Motha visit khainani nango. Ani jora kwrwi hai phano chini Kokborok sanai takhuk bukhuk, chini Tripura hani takhuk bukhuk rokno uansugwi ang no sabrwk khlai tongo. Jate nirok khnaui poito rak manani bagwi. Baksa ba poito kwrwi, poito kwthwi phano wngwi mano, poito kwthang wngnani bagwi. Hingke je poito kwthang wngjak rokni bagwi tornani bagwi, poitono tornani bagwi, poito raknani bagwi, ba Khristano tornani bagwi. Hingke chwng khnanai nango. Tei oro chwng haino borok mwnwi se uansuk twi uansuk kha khe Martha samani obo kok kwbwi no. Hai phano chwng uansuk thai Jisu twma sa. Jisu sao, "Nwng kwbangma manwino twiwi uanajagwi tong. Jotoni se manwi kaham le bo Mariam se saiwi nakha, bo wngkha khwnamani, bo achukgwi, bo siwo samung tangnani nango. Buino mai charwani nango, seba khlaiwani nango. Hai phano tabuk jotoni se kotor kuk wngkha boni kok khwnamani. Tamoni hwnle bo salnwi salthamni pore se thwinai kha. Tei khwnamani sujuk kwrwi kha. Ang tabukno khwna rwk sinai." Abo hai. Tei Jisu Khristo bo naio borok rok boni kokno khwnathwng. Omo se jotoni sai nangkukmani borok mwnwisoni bagwi. Tei kaisa kok hwnkhe bo o swngcharo bui bai seba khlaijakani, bui bai mojakmani bagwi phaio. Buino nainani, seba khlainani bagwi se phaio. English o hai hinwi sao, "I did not come to be served, but to serve others." Ang Kokborok bai tongma bui bai naijakna, nukjaknani bagwi phaiya. Wngya khe ba bui bai khlaijaknani, seba khlaijaknani bagwi phaiya. Ang buino khlainani bagwi se phaio, tei buino khlaiwi ani sakno buini bagwi yaphai rwnani bagwi se phaio. Hinwi sao. Je Martha Jisuno seba khlainani nai tong, khlai tongo. Abo boni sai kotor kuk hwnkhe kubui kokno sinani. Ani bagwino Jisu o kokno sao. Puila swkang borok rok Kaitorni kok, Jisu Khristoni kokno khwnaui mwthangjaknani nangrao. Morkini yakni phiyokjaknani nangrao. Bai khe chwng morkini yakni yokma borok mwnwiso Khristoni kokno khwnama bai mwthangjagwi mano. Hwnkhe je mwthangjak borok, borok hwnkhe Kaitorni kokno ba Khristoni kokno khwnama bai bono chwng khatung rwi mano, bono chwng khusi khlai mano, bono tongthok rwi mano. Haikhe boni seba chwng khlai mano. Mwthangjak ya khe bono chwng, mane, monwi maya, bono seba khlai maya, bono chwng worship khlai maya. Tei oro Mariam, bo hwnkhe bwkha khwnamani bisingtwino boni poito rak rwk twma khlaithai bo sirirwk wngwi phaikha. Hwnkhe bo haini bagwi boni je tong kwrwi, boni je tong kwrwi ajemani no bo swbai rwkha. Tabuk roni, tabuk roni takni jorao rang puisani bodlao baksa rangchak phano paiwi narwgwi tongo, hai re. Ulo bobishotogo samung nangnai. Omo hai kheno bo u thok motomno narwgwi khatiwi tongo, ulo phalwi phano bo boni songsar, boni business khlai mano, ba bo kaijagwi mano, kaijakmani phuru samung nangwi mano, omo hai khe khlai tongmani. Hai phano bo bono kokhruwi ba bokhogwi, bo lukhlai simi rwya, bokhogwi rwkha. Tei boni thani, mane, omoni bade ang, mane, ang khlai sok sinai Jisuni bagwi. Ang tei twma khlai man, ang boni bwkhano bo phunugwi rwkha. Tei chwng puila swkang poito tongmani nangnai. Poito baino mwthangjagwi mano. Tei poito tornani bagwi, ang tei pwsama hai, poito tornani, poito raknani bagwi chwng khwnamani, haino hai khwnai tongmani nangnai. Mariam bo lukhlaiwi tokhurwi, botol tokhurwi mankha, tamoni hwnle bo khwnama bai. Bo khwnawi buchi sokkha Jisu Khristo bwswk tongnai. Bo khwnawi buchi sokkha Jisu Khristoni hamjakmungno. Bo khwnawi buchi sokkha tei mane ang ani bagwi bo bebak khlaikha. Ani bagwi bo, ang bo boni bagwi khlai sinai. Hwnkhe chuknohani kokrokno bo buchikha. Belai kheno bo ronai kha nangjak kha. Belai kheno bo khlaina muchung kha Jisuni bagwi. Ronale ani bagwi bo aswk khlaimani. Boni khairokmani kokno uansugwi bo twma khlaikha ani nukhungo. Ani nukhungo Lazarus ani takhuk bo kwthwi tongmani se. Thwisi thwikha 4 din. Chwng kalaiwi, mwktwi kungtwi wnglai tongmani jora bo chwngno haini hai khusi khatungmung kiphilwi rwphikha. Hani bagwi tabuk bo ang je khlaima swk bo thwiya sani ang khlainai hinwi boni bwkhao. Hwnkhe haini bagwi omo hai bwkha khlainani bwkha tongma bai bo jora mankha. Jorano naituk tongmani jorao no o jora mankha, khnakha. Saimanwi oro Jisu Khristo phaimani. Hwnkhe bo o jorano bo tamo hwnai magwnang thang rwliya o jorano bo. Omo hai khe bo lukhlaiwi thok motom tongmani, boni tongmani no bebakno tokhurwi lukhlai rwbaikha. Hwnkhe Bible sao 300 denarii, ang puila sakha 300 denarii. Hwnkhe 300 denarii belai kheno kwbang. Chwng nugo, agini jora rogo hwnkhe rangno bahai khe hisab khai tak to podre pod. Tabuk kuchuk officer tongkha hwnkhe borok kwbang rang ma kugo, tabuk rokni DM rok rang mano, IAS rok rang mano, juda, tamo constable rok ma mani juda, IPS rok ma mani juda, chukidar rok ma mani juda, hai de. Jani ja position buchiwi. Je kotor bono kwbang mano. Haiphano agini jorao rang hisab khaimani khe omo hai. Agini jora hwnkhe khoroksa baha bwthwi kwrak borok bo salsao bwswk ajiwi man. Hwnkhe borok rok je samung tang rwnai rok, je kwrak borokno hwnkhe samung tang kungnai borokno tak aswk rok, mane borokni borok hai borok hwnkhe aswk mano bo hai. Hwnkhe aroni jorao khoroksa borok chwng omo jaga nugo, kaisa rwngthoma chwng nugo je borok rok haino achuk lai tongmani jorao khoroksa borok thangwi borokno, "Phaidi ani bagano samung tang phaibaidi." Hwnkhe baksano ringkha phungaini jorao, baksano ringkha diponi jorao, baksano ringkha sari jorao, mane salthang twtwi o. Hwnkhe oroni jaga chwng nugo borokno ek, mane tamane denarii kaisa, kaisa denarii rwnai nirok sapung tangmani. Hwnkhe borok khoroksa salsa bo kuchuk kotor borok ajimani wngkha 1 denarii. Haiphano oro 300 denarii hwnkhe bwswk salni ajimani nai. Bwswk salni ajimani wngkha na bwrwi borok. Haiphano bo bono bebakno lukhlai rwbaikha. Bo tei mungsa uansuk manliya. Kaisano boni thani bwkhao uansukmani sokphaisio, obo wngkha je ani bagwi bo khlaimani, ani nukhungni bagwi khlaimani, ang bono ma sunai. Ang sujuk naiwi bono ang sui ma rwphi sinai. Aswk grateful. Ani aswk bwkha, tamo hwnai, khatungmani, tongthokmani. Ang jephano bono ma khlainai. Bono bo naitugwi tong. Hwnkhe bo Jisu Khristo borokni bwkhano se. Hwnkhe borokni bwkhano bo samung bai phunugwi rwkha Mariam. Haini bagwi Jisu Khristo belai kheno khatungjakha. Haiphano a jorao baksa kosto nangjaknai tongo. Subarok chwng nugo, sagri rok bo haino, tei alada borok rok bo haino chwng aro nugo. Borok o samungno borok, je Mariam samung khlaimano borok mane ereng ereng wngjakha. Haiphano Jisu hwnkhe sao bo khlaimani jephru kothoma kaham pirjago, o kokno muito khlaijaknai hinwi sa. Phaidi chwng haini hai verse 8 o khlai phisinai. Verse 8. Sagrirok abono nugwi jolijagwi hai hwnwi sakha, "Omono tamo wngwi ahaino khibilang? Tamo wngwi ahaino khibilang?" Why this waste? Boni sagrirok hai hwnwi sa. Tei John chapter 12 o chwng nugo, Juda Iskariot khe hai hwnwi se sao. Obono ba phalwi, mane, bono phalwi chwng tamo sakha naigrani kisa. John chapter 12. Juda Iskariot samani. Aro, Jisu no hai, verse 4. Okay, verse 3 ni simi. Aphuru Mariam nard kahamni swnamjak belai morok thok motom sisisa Jisuni yakungo lupruwi bini bwkhnai bai huwi rwkha. Hakhe thok motom bahai nok pungsuk kha. Jisuno rom rwnai Juda Iskariot hwnwi bini sagrirokni bere khoroksa hai hwnwi sakha, "O thok motom rang 300, mane 300 khe phalwi tamo wngwi kwrwirokno rwya wngla?" Bo sikhok wngma bai se o kokno sao. Kwrwirokno khe, kwrwirokno kha sugwi samaya. Bini yago rangni bogol tongma bai aroni le kisa misa natrwng bla. Etabo Juda Iskariot ni bwkhano bo sai mano. Tei chwng oro nugo, bo kwrwirokno kwbwi kwbwi khe uansugwi samani ya. Tamo hwnkhe phal bai le hwnkhe treasury o bo treasurer. Treasury o rangno tong rwmano, hwnkhe bo nangphro kisa kisa age bo natrwngwi loi, je khe bo namaino. Boni bagwi uansukmani se. Tei omo hai kwbangma tongo, chwng motharokbo nugo, mothani rangno nawi samo khlaio, ta Juda Iskariot hai. Hwnkhe Juda Iskariot tama paithago hwnkhe rangni bagwino Jisuno phalkha. Hwnkhe tabukbo omo hai kheno Jisuno phalnai kwbangmano tongo. Hwnkhe Jisu Khristo bo Mariamni bwkhano se. Hwnkhe bo khaimani abo pokya, muito tongjaknai, jephru kothoma kaham pirjago. Hwnkhe jottoni se kaham kukno bo sai nakha, hinwi sa. Bo kaham, bo khaimani abo kaham, jottoni se kaham kuk. Hwnkhe chwng oro bujinani nango, Jisu, bujinani nango, Juda Iskariotni bwkha juda, sagrirok tei oino sagrirokni bwkha juda, juda, Mariamni bwkha juda. Juda Iskariot hwnkhe boni bagwi bahai khe boni bohok mung rwmano, boni rang, boni sakni bagwi bono simi uansuk. Tei sagrirok hwnkhe, of course, buini bagwi uansugo, phalwi omo boni uansukmani bo kaham no. Hai phano Mariamni uansukmani khe buini mokolo buka phano wngwi mano, boni mokolo hwnkhe ang aswkno khai mankha. Tei mane boni je bwkhao tongmano bo phunugwi rwkha. Haini bagwino Jisu khusi wngkha. Chwng oro bujio je Mariam bo Jisuno hamjago. Bo kaisa Jisuno hamjago o kok ya. Sagrirokbo hamjago. Juda Iskariotno karwi. Hai phano borok je Mariam uansukma hai borokni bwkhao kwrwi. Mariam sima hai borokni bwkhao kwrwi. Haini bagwi borok Mary no buji manliya. Mary khlaimano borok buji manliya. Phiya ba Jisu Khristo khe bujikha. Omono bo bebakno sio. Boni bwkhano nugwi tongo Jisu Khristo. Je bo khaimani, obo jottoni se kaham kuk hinwi sa. Borokni mokolo obo, mane, o sagrirok haino wngwi mano chini mokolo. Tabuk roni baksa borok Jisu Khristoni bagwi bebak yakarwi rwbaikha, langma butharjakkha, thwikha. Hwnkhe baksa borok hai langma magwnang, Aswk giyan kwrwi wngya oro Jisu, Jisu rokni bagwi bwtharjagwi tongwi kha. Omo hai uansugwi mano borok rok, hai de. Haiphano Jisuni mokolo obono jottoni se kotor kuk samung. Baksa borok uansugwi mano, girja rogo, roni Juda Iskariot hai. Rajniti uansugwi oro rang ma chalaha, ang pod malaha, secretary malaha, deacon malaha ba treasury malaha hwnkhe ang rang chaoni lama wnglaha oro mothani. Omo khe baksa uansuk mano Juda Iskariot hai. Hwnkhe baksa ba uansugwi mano, kothoma kaham pirmani torkugo. Baksa khe ba uansukmani, hai chalai motha rok chalaiwi tongthok laiwi ba nok tok tanglaiwi wngya khe ba podre pod khlaiwi, mwsalaiwi, akolaiwi, Christmas rok palaiwi o rang no. Hakhe khlaima, khlai kha khe borok, mane chajago. Khe baksa bo tongo, omo hai khlaiwi chwng kothoma kaham pirma se hakuknai. Omo hai khe uansuknai tong. Bomo hakuk, hai bwle chwng rangno kothoma kaham pirma o jottoni se phnangma khe bono kotor kuk tongma bwle boni bagwi se bebak. Pholano mwthangnani. Boni bagwino Jisu Khristo bo thwiyo. Bo se jottoni sai samung kotor kuk. Haiphano borokni mokolo omo hai wngya phano wngwi mano. O Mariam bo mungsa uansuk liya. Borok twma ho, borokni mokolo twma wng tong, bo, bui ano twma ho, bono tei bo mungsa uansuk liya. Boni kaisano uansukmung wngkha, ang Khristo thwinani swkang bono ang mungsa swk ma khlainai. Haini bagwi Jisu sao, bo ang thwinani, ang phojaknani bagwi ano thok motom se phurkha, mane ready tiyar khaikha. Tamo le thwimani yagulo borokno phorani swkang borok thok silwi rohoro. Hwnkhe ano tiyar khaikha hinwi sao. Haini bagwino Mariam bo bahai khe bo thwinani swkang ang khlai rwk mano. O bwkhano Jisu Khristo si tongo. Jephru unbelievers, non-believers rok, non-Christians rok, Christians rok, kubui Christian rok sacrifice khlaima nugo, rang yapharma nugo, dosomangso yapharma nugo, ba, kothoma kahamni bagwi sacrifice khlaima nugo, aphuru borokni mokolo tamo. Hai, rang twio kochokrwi rohorla kha. Omo hai borokni uansukmung, hai waste. Omo bai nok kutuk tangma khamang, omo bai mangso pai chama khamang, omo bai ri kaha chuma khamang, gari paima khamang, omo hai uansuk. Chini Tripura rok si aswk kwbang kwrwi, buini oro rogo nok phalwi, nijini nok tongmano nok phalwi, America rogo nok phalwi, nijini nok bara tongwi Kaitorni samung pirjak thung hwnwi roi rw. Ani bagwino kuchuk, borokno kuchuk Kaitor tisa. Abo chini oro omo hai khe romani kwrwi, aswk poito gwnang bo kwrwi. Ang tabuk khlai di hinwi samani kok ya, ang nije bo khlai maya. Tamo hwnkhe khlai, buini oro khlainai tongo, o kok samani se ang. Tei chwng jeswk phano khlai thung, je phano khlai thung, Kaitorni bagwi mungsano magwnang thangya. Je phano phano khlai thung, chwng magwnang thangya. Kaitorni bagwi mungsa swk phano nwng, nini, mane nini nokni khibijak thung, nini nukhungni khibijak thung, mane najak thung, komok thung, bo magwnang thangnai hinwi tei uansuk. Mairung phano mairung mochong rokha, magwnang thangnai hinwi tei uansuk. Hwnkhe nwng salsa girja thangwi samung tangliya, mane bo haino sal magwnang thangkha hinwi ta uansuk. Mungsa Kaitorni bagwi je khlaimani, Khristoni bagwi je khlaimani mungsa magwnang thangya. Tei Kaitorni khairokmani sai swngcharo tei mungsa kotor kuk kwrwi. O bonono Mariam kaham khe romwi namakha. Ani bagwi bo sujuk naituk tongo, jora naituk tongo. Bahai khe bono ang khlai mano, tabuk o sujugo ang khlai sinai hinwi o jorano bo magwnang thang rwliya. Phaidi, hani hai thanglai phini verse 10 bai, 10 ni simi 12, ang pori phini, Mathai 26. Borok salaimano Jisu saui manwi borokno hai hwnwi sakha, "Norok tamo wngwi o bwrwimano tekto rw? Ani bagwi bo samung kahamno khlaikha. Kwrwirok ba norok bai mang tong bla, ang le norok bai mang tong glak. Bo ano khlaimani abo ano phobna tiyar khlaina bagwi se ani bwsago thok motom luprui rwo. Nirok twmani bagwi aswk kosto nangjak kha? Bo khlaimani bo ani kahamni bagwi se khlai kha. Nwng kwbwi kwbwi no buino, mane, omo wngjak kha. Bui nini bagwi khlaimani no. Kokborok ni nwng thwi twi thwi twi wngwi tong kha. Bui nono chuba kha. Hwnkhe nwng belai kheno, mane, grateful wngjak kha boni bagwi. Hwnkhe nwng lama naituknai. Bahai khe bono ang mungsa swk, mane bo ani bagwi khlaimani ang bono khlaimano, sumano. Obo nwng lama naituknai. Hwnkhe o Mariam lama naituk tongmani. Ani bagwi o lama maphro bo bono sujukno yakaliya. Chwngbo haino chini langmao sujuk sabrubrum tongnai de kwrwi chwng siya. Hani je mansak jora twi, je jora tongsak jora twi chwng Khristoni seba khlai thai. Khristoni bagwi chwng uansuk thai. Tini ani langma khwna de pailangno ang siya. Hor thuphro imang kwrwi thwi mano, thwi mano. Gari accident thwi mano, stroke wngwi thwi mano. Podre por khe ang thang mano, so khwna ang tongnai de tongya. Je sujuk mansa, ani o jora ulo manai de maya. Chwng kwrwng guarantee kwrwi. Hani bagwi je jora mansa chwng kai Khristono, bo chini bagwi Calvary cross o thwimani, ano chuknoha tlangmani bagwi, ani sumsokni bagwi bo thwimani, ano molkini yakni phiyoknani bagwi. O khayokmano manma bai tabok ang mwthangjak kha, tabok obo kwbwi kwbwi khe uansuknai borokrok Kaitorni bagwi khlainani uansuknai, Khristoni bagwi khlainani uansuknai. Tei Khristo twma khlai di ho? Swngchar gwnangwi ani kothoma kaham pir di. Kothoma kaham pirnani bagwi chwng je khlai mansa chwng khlai thai. Ang thangwi pirmaya, hwnkhe ani rang puisa bai chuba thai. Ani gana gini borokno ani tongmung bai naithokjak ya, hwnkhe ani tongmungno ang swlainani sakthar thai. Chwng Jisuno to direct Mariam hai khlai maliya. Haiphano Jisuni tongmung phunugwi chwng buino Jisuni thani tobo mano. Buino samung kaham phunugwi, khayokma phunugwi, tongmung kaham phunugwi chwng borokno tobo mano. Hwnkhe kothoma kaham pirnani bagwi ang pirmaya. Buino ma pirnai, buino pirnai mane no mothani bisingtwi pirnai. Omo le Kaitor jotono no suar ek roya, jani suar juda, baksa ba bukhukni suar, baksa ba yakni suar, samungni suar, podre pod. Hwnkhe kothoma kaham pirnani bagwi chwng rang puisa nango. Hwnkhe chwng rang yaphar mano. Tei omo hai kheno tabuk chwng sujuk tabuk tongwi tongo. Khana tongmani kwrwi kwbang siya. Hai bagwi chwng jora mansa chwng sakthar thai. Jephru Jisu Khristo kwthang tongo o swngcharo. Bo khlainani jora mankha. Bo thwinai hinwi sijak, chwngbo sijak. Jisu Khristo kiphil phainai, bophro phainai chwng siya. Of course, haiphano siwo bo samani tongo. Tini phainai, tini phano phaimano, khna phano phaimano. Hingkhe ani langma phano tini thangwi mano, khna thangwi mano. O swngchar mol brum brumni bagwi tongo. Bo salsa ang kiphilwi phainai hinwi sajak. Hingkhe bo kiphilwi phaiphuru hwnkhe no chwngno bo sokat rwnai. Mary, Mariam, o samungno Khristoni bagwi khainani jottoni se kaham kuk naitukmani bisingo man. Hani bagwino omono ang khlai sinai. Hingkhe chwng tabuk naituk naikhe bomo chwng Khristoni bagwi samung kaham kuk khlai man, kothoma kaham pirnai. Hai hai kothoma kaham chwng pirnani bagwi chwng manwi khwnwi rang puisa o chubai mano, chwng suri mano, tei samung tongmung chamung bai chwng buino toboi mano. Tei motha o chwng tongmani bagwi motha kothoma kahamno pirnani bagwi. Hingkhe tabuk ang nugo kwbangmani Tripurani motha rogo Motha kaisa, mothani bising se nok kalai maya. Kaisa dikon tei kaisa dikonni nok kalai, kai maya. Kaisa nukhung tei kaisa nukhung nok kalai maya. Omo hai khe nwng bahai khe Kaitorni kok pir manai? Pir maya. Bui nugwi tong bwle. Hai de. Je oborokno chwng ma khibinai. Mariamni bwkha hai chwng wngnani nangnai. Chwng Bible o nugo, First Corinthians chapter 13. Nwng je phano khlai thung, je buphang no norwi phano manthung, hathai no norwi phano manthung, podre pod kok bai kok phano sama thung, hai phano hajakma kwrwi hinkhe bo mungsa o chukya. O Mariam Khristoni hajakma mama bai bo khlai mankha. Khristono hajakma bai bo khlai mankha. Hwnkhe chwng Khristian rok chwng hajaknani nangnai. Khristono chwng hajakna nangnai. Na, tabuk nwng Khristono hajago hwnwi sai mano, hai phano Khristono hajakmani proman tamo? First Corinthians chapter 3, sorry, First John chapter 3 o chwng nugo, tamo hwnsa, aro nwng je borok Khristono hajago hwnwi sawi takhukno naisle kha hwnkhe bo dalar se. Boni thani kwbwi kwrwi. Nwng nini ganani borokno se nwng hajak maya hwnkhe nwng nukya borokno bahai khe hajaknai? Hwnkhe chwng Khristono hajakmani proman wngkha boni bwsano hajakmani. Abo chwng jotono boni bwsa. Hwnkhe chwng Khristono, Khristo boni bwsano hajago. Hwnkhe bono, boni bwsarokni bising chwng hajak lai mankha, hwnkhe chwng Khristono hajakha. Khristono hajago hwnwi bukhuk bai le sao, takhuk bukhuk, Khristo takhuk bukhuk se hajak lai maya, abo dalar. Kwbwi wngmaya. Bible o poriskar. Khe chwng hajakna hwnkhe chwng sacrifice khlaina nangnai. Nwng o sujuk no kwmala hwnkhe tei maya phano wngwi mano. Nwng regret phano wngthung, hai phano tei maya wngwi mano. Bo o Maria Jisu Khristoni hajakmano kwbwi khe sai mankha. Boni hajakmani bwswk kotor bono bo sikha. Bo bo hajakmani rwngkha. Nije hajakma mama bai bo bo Khristono hajakmani, hajakmani rwngkha. Ani bagwi Jisuni kok thaisa thaisano bo khibina muchukliya. Ani bagwi je bono yakung tolao kwlaiwi, John chapter 12 o chwng nugo, yakung tolao kwlaiwi bo khwnawi tongkha. Tei khwna twtwi bo thok luwi, hwnkhe boni khwnai bai Jisuni yakungno huwi tongkha. Omo hai khe chwng nugo. Bible o sao, Ephesians chapter 5 verse 10 o sao, "Naituk di, Kaitor twmano chajak, twmano bomo haino yachak, obo hai khlainani bagwi naituk di." Hwnkhe chwng naituknani nangnai. Hwnkhe naituknani bagwi twma khwnanani nangnai. Tabuk bupha chole manliya, nuk dhongaro kwlaijak. Bwsalano, "Ang omono chana muchugo, ano omo hai charw phaidi, ba ano omo hai khlai rw phaidi," hwnwi sanani muchungo, haiphano bwsala phano se phaiya khe bahai khe bo khwnanai. Tak bwsala khlainani muchungo bupha twma chana muchung, twma khlaina muchung. Kok boni khwchwk khwnana se naiya, hwnkhe bahai khe bo sinai. Chwng bahaino chini Apha Kaitor, chini Jisu Khristo, chini Subrai, twma nai, twma khlai rwna muchungjak. Chwng sinani bagwi chwng khwnanani nangnai boni kokno. Porinani nangnai boni kokno. Peter, bo tin bar Jisuno gosiya wngkha. Haiphano ulo hwnkhe bo tin bar Jisu bono swngkha, "Peter, nwng ano hajak?" John chapter 21 o. "Subrai, nwng sibla ang nono hajago," hwnwi. "Peter, nwng ano hajak?" "Ano, Subrai, nwng sibla nwng ano hajago." Tei waisa swngphikha, "Peter, nwng ano de hajak?" Aphuru khe bo kakha, "Nwng sibla ang nono bwswk hajak." Peter kwbwino Jisuno hajakmani bo proman khai phunukha ulo khe. Bahai khe Jisuni bagwi Calvary cross o thwi. Bo bo thwikha. Cross o bujagwini Jisu tongma bo Peter bo thwikha. Tamoni bagwi? Kothoma kahamni bagwi. Je Jisu Khristo sao, Pitor sao, "Nwng simi le ang hamjago," hwnwi. Jisu Khristo sio, "Ang kubui kubui de bono hamjak." Chini bwkhano bo sio, kubui kubui de hamjak. Nwng kubui kubui bono hamjagwi de nwng girja phai tong? Na nini sujug subida ni bagwi, nini labh ni bagwi, mungsa swk manani bagwi de nwng phai tong? Ang khe sio, Kaitor sio, Kaitor jottoni bwkhano nugwi tong sio. Ta uansuk di bo siya hwnwi. Kaitor naio, chwng bono hamjak thung. Bo chwngno hamjakma haino chwngbo bono hamjak thung. Waisa waisuk Kaitor chwngno test khlaimani bo tongo. Bo kubui kubui de bono hamjak, omo hai khe test khlaiwi bo naio waisa waisa. Tabuk nini mungsa kwrwi, hai phano Kaitor naio rw thung. Nwng aphuru roi manya mano nwng hamjak liya. Abraham no chwng sio. Bwsa masa chuk rojakmani Isak no. Hai phano bono sao, "Thani nini nwsala khoroksa chuk tongmani no Moria hathaio tlangwi boli roi di, tangthawi boli roi di." Abraham no test khlaimani. Abraham pass wngkha. Bible o sao, thoi aisri sri bo Abraham no, bwsala Isak no tlangwi thangkha. Bwsala swngwi, chwng le aro mwtai si roinai ba tangnai, boli roinai, hwnkhe wngkho boli rojaknai mera le. Bo twmai sa bwsala Kaitor rwnai. Kaitor rwnai hinwi se. Hwnkhe paithago hwnkhe bo kubui kubui no tangmani naikha, aphuru hwnkhe bathak di. Hwnkhe Kaitor omo hai chwngno porikha khlai, waisa waisa test khlai. Nini mungsa kwrwi, hai phano tabuk Kaitor naiwi rw thung. Tabuk nwng samung kwbangma besto. Yang girja thangnani. Girja thangmaya. Hwnkhe nwng fail. Yang chakri nangwi tongo, rajniti thangnani nangnai, meeting o thangnani nangnai, misil o thangnani nangnai. Ni roi bati. Girja ni time. Test khaini. Yang di thangnai, yang di thangnai. Je waisa waisu Kaitor test khaio, Abraham no test khaima hai. Kwbangma chwng Bible o nugo, kwbangma borok no test khaima. Chwng no bo test khaio. Je muito narwk di. Chwng Jisu Khristo chini mokolo, Jisu Khristo jottoni sai manwi kotor kuk, manwi kaha kuk hai wngthai chini bwkhao. Nangkukmani wngthai chini bwkhao. Hwnkhe omo hai wngkha hwnkhe nwng Khristoni bagwi sacrifice khlaima. Tabuk rwdi nwng office chakri khlai tongo. Office thango. Hai phano nwng chuti rokbo nauni muchukya. Chuti naiya. Hai phano tabuk nini bwsa tongma chama omo wngkha, biyara wngkha ba tongma chama omo wngkha. Hospital o twlangnai, nwng office o thangnai, hospital o thangnai. Nini bwsala de hospital thangnai. Chakri jeswk tong gra sitwng ang hospital o twlangnai. Haiya de. Tamoni bagwi bwsano hamjaknai. Hwnkhe omo haino chwng kubui kubuini Khristono hamjak kha khe chwng chini kwbangma chwng sacrifice khlaima. Kwbangma borok tongo yaphar maya. Kwbangma borok tongo. Tamoni bagwi chwng dosomangso rwmaya. One tenth tamoni bagwi rwmaya. Tamoni bagwi chio kaisa rwmaya. Tamoni male nwng Kaitorno hamjaknai. Nini sakno hamjak kukmani bagwino nwng rwmaya. Tamoni bagwi chwng one tenth rwmani na kothoma kaham pirani bagwi. Of course, kwbangma mothao tongo, jono waisa nalaiwi, chalaiwi, ekhe pailai. Hai phano muito narwkdi, chwng Kaitorno se rwo, borokno rwya. Khe borok chakha khe o Juda Iskariot bai borokni jaga arono, Juda Iskariot borok sogwi khe arono sogwinai borok. Khe chwng muito narwkdi. Sacrifice khlaiya hwnkhe chwng mungsa manwi maya. Tabuk rwdi nwng mai borkha, nwng aphuru bo satung phu, aphuru bo watwi phu, teibo tangliya, bori roikha, teibo tangliya, teibo raliya, hwnkhe mamani kok ya ble, haiya de. Hwnkhe omo haino chwng manwani hinkhe chwng sacrifice khlaiwani nangnai. Tabuk Jisu Khristo bo motha swnamwani bagwino bo sakno Calvary kruso butharkha, sacrifice khlaikha. Bo sacrifice khlaima baino motha kasakha. Hai bwle bo sacrifice khlaima baino chwng mwthangjakha. Omo haino ang sacrifice khlaikha khe buibo mwthangjaknai. Omono chini Subrai Jisu Khristo naio. Bible o sao, chwng no pori laisinai. 2 Corinthians chapter 2 verse 15. 2 Corinthians chapter 2 verse 15. Ore ang pori ano. Oro hai hinwi sao, chwng wngkha Khristo Kaitorno satrai motom sokmani a satrai hai. Abo mwthangjaknairokni thanibo nango, komornairokni thanibo nango. English o khe sao, "We are to God the fragrance of Christ among those who are being saved and among those who are perishing." Chwng satrai motom hai, Kaitorni satrai motom hai. Tabuk satrai motom mane chwng buino bahai motom rwo hai bwle. Hwnkhe swbano tabuk thwi tongnairok, kwthwirokni bagwibo satrai motom. Tamo hwnle chini bahai ma rwma baino chwng borokno bahai motom rwi mano, mane borokno chwng Kaitorni, Khristoni bahai rwi mano, Khristoni thani tobwi mano. Hwnkhe je mwthangjakrokni bagwi hinkhe chwng bahai motom tongmani, chini tongmung chamung phunugwi borokno teibo poito rak rwi mano. Khristoni tongmung phunugwi. Hwnkhe chwng non Christian rokno bo Khristoni thani tobo mano, Christian wngjak je kebel wng tongnairokno bo chwng poito rak rwi mano. Obo hwnmani kok. Ani bagwi chwng belai kheno important. Nwng ang important, Kaitor nono samungo phrwngnani muchungjago. Boni bagwi chwng sacrifice khlaina nango. Tabuk dupkathi, toni dupkathi. Bo bahai rwani bagwi tamo wngnani nangnai. Sokmani nangnai. Sokjak mane dupkathi pai thangnai hai bwle. Bahai rote rote bo kwmai thangnai. Hwnkhe omo haino chwng bahaino chwngno bahai, buino bahai rwani hinkhe chwng sakno sacrifice ma khlainai. Oro ang se ma sinai ang hinwi tongkha khe chwng buino bahai rwi maya. Khristo, ang thwiya hinwi tongkha khe chwng mwthangjagwi de mano? Manya. Hwnkhe chwng bo omo haino. Hwnkhe chwng khairwrwk chuknohao chwng manai kuchugo ma tong rwrwk. Chwng chwngsacha wng rwrwk. Haino magwnang khlai di. Haino se omo khlai di hinwi sayo. Tamo hwnbale chwng chuknohao chwngno teibo kuchugo khe tong rwna muchungo. Hwnkhe muitu narwkdi o swngchar wngkha srapsa khe pai thangkha. O swngcharni mamani mungsa salsa komorwi thangwi. O swngcharo nwng jeswk phano kuchuk kotor wngdi, jeswk phano position kotor wngdi, jeswk phano gwnang wngdi, nwng 50 bosor, 100 bosorni pore nono koi muitu manya. Swngcharo gwnang gwnang tonglang khna, 1000 bosor swkang gwnang kuk jotoni sai, 200 bosor swkang jotoni sai gwnang kuk, swbo muitu rw tong? Koi muitu kwrwi. Hai bwle tabuk rwdi Ambani, Adani jotoni sai gwnang kuk chini India ni. Tabuk chwng joto sio bono. 100 bosorni pore borok phainai koi se siya bono. Khe omo hai phano Khristoni bagwi je khlaimani mol brum brum tongnai. Mol brum brum o chwngsacha komor yaui tongo. Hwnkhe chwng bono chwng uansuk. Haini hai Mary, Mariam, bo Jisu Khristo thwiya sani. Bo sujuk naituk tongo, bahai khe khlai rwkno, bahai khe khlai mano. Hwnkhe chwngbo omo haino Jisu Khristo kiphil phaiya sani. Tamo kiphil phaikha hwnkhe tei samung khaimani kwrwi kha. Boni pore hwnkhe chuknohao se chwng wngwi sina. Tei samung khlaimani jora kwrwi. Hwnkhe samung khlaimani jora se kwrwi hwnkhe samung se ma khlaiya hwnkhe nwng bahai khe mansina. Aphuru khe tamo je samung khlaimano mawani jora se chuknohao. Jotono chwng muitu khlai tonglaio, Mariam ni kokno chwng uansugwi chini sak kusung chini Khristan langmao chwng tei kisa bahai khe kai Khristo ni samungno khlai mano, bono, boni bagwi khlai mano chwng uansuk laio. Jotono hambai.